Velkomin með okkur í utanvallar einaferðinenn. Þessu sinni þar sem að stendur hæðst upp úr síðustu viku árangur landslíks okkar kvenna í Færeyjum þar sem að við ja komumst ekki upp úr riðlinum. Það eitt og sér Jóhannes Lange eru bara fréttir. Já, það eru miklar og sorglegar fréttir. Myndi ég telja. Umræðan einhvern veginn hjá öllum hansmanni við vorum einhvern veginn komin á þennan stall með liðið að þurfa að taka þátt í þessari bólkefni en svona sem betur fer var það réttu liðið, riðil. Já, mér fannst það hafði engin stórar ágjör ef við færum ekki upp úr. Nei, það svona eins og við tölum skilur þetta væri svona þú veist færiðar ættu að vinna og væri svona tildurlega mikla líkur á því að við myndum vinna Makedóníu. Og en leikur á móti Austurríki yrði svona kannski þessi leikur sem væri mest 50-50 leikur. Þetta var svona umræðan fyrir riðilinn og þetta var útlitið líka meðan riðillinn var í gangi frá allt varum að segja þetta dag. Við byrjum einmitt á Austurríki að vinna þá. Við byrjum bara aðeins á þeim leik. Hvernig leið þér bara svona eftir þann leik? Já, þú veist, jú, ég hafði svo sem alveg góða tilfinningu og veist, þetta var svona 50-50 leikur og sem hefði getað enda hvori megin en við svona sýndum smá karakter í svona senastu tíu mínútur og náðum að slíta okkur frá þeim. Og svona, jú, maður svona fór vongóður eftir þann leik svona, bara jú, þetta er bara, það er batamerki á liðinu og þú veist, liðið er með alla sína sterkustu leikmenn og þetta er svona bara að við náum að sigla, myndum ná að sigla þessu svona nokkurn veginn áfram í þessu efstu tvö sæti. Við vissum það svo sem að miðjuleikurinn Færeyjar, við myndum alltaf vinna Færeyjar. En svona hvað varstu með Austurríkisleikinn, hvað varstu ánægðastu með, hvað fannst þér úr sjálfs mestu framfærum? Ég var svo sem kannski eiginlega bara ánægðastu með, eða þú veist það sem ég var ánægðastu með að það voru margar sem skiluðu framlagi, það voru margar sem skoruðu. Og ég var náttúrulega fyrst þannig líka bara ánægðast með að sjá Þóri Rósu inn í liðinu aftur og það sást bara þarna í þessu austurríkisleiki og svo sem alla helgina hvað skiptir rosalega miklu máli fyrir liðið að vera með hana inni og upp á þessi auðvöldu mörg og svo var Guðrún í góðu standi í markinu. Þetta var svona það sem að var svona jákvæðastu með og var jákvæðastu fyrir að þú veist bara gagnvart helginni að þú veist þessi punktar voru í lagi og maður svona, já, fór svona bara nokkuð svona bjassinn í gegnum þetta. Svona ef maður hafði áhyggjur á einhverju fyrirfram, þá var það einmitt markvarastaðan sem við ræddum. Að þessu sagði, við myndum aldrei fá þessa markvarslu aftur eða bara þessa karaktera Írisi Björk og Glóru. En Guðrún bara sýnir það að þetta er bara rétt val að... Já, ég hef engin spurning, hún er okkar langsterkast eða markmaður í dag og er búin að vera í feikna form í deildinni og hérna það og hún bara svo sem hélt í áframhald í Færeyjum í öllum leikjunum og þannig laga og svo komu kannski einhverjir kaflar inn á milli sem að hún datt niður sem er svo sem bara eðlilegt en heilt yfir skilaði hún sínu hlutverki bara nokkurn veginn bara á par eða þú veist á par með það sem að við getum fengið sko og jafnvel aðeins yfir. Færeyjar vitandi við myndum vinna Færeyjar einhvern veginn, við gerðum það og var aldrei neinu hættu. Hvernig vorum við að fara inn í þann leik? Vorum við að fara inn í þann búandi undir okkur undir það? Við ættum loka leikið sem slagsmála leik við Makedóníu eða? Já, þú veist, ég hugsanlega var það einhvers staðar á bakvið eyra að þú veist að þyrfti svona að reyna að spara einhverja orku en mér fannst samt hins vegar að liðið aldrei ná að komast í þann gíð í þessum leik að það gæti fara að spara einhver orku. Þú veist, ég hefði vilja sjá þetta meira sannfarandi. Á móti færum. Þú veist, svona fyrr í leiknum hefðu verið komin í sannfarandi stöð þannig að þá hefði verið hægt að fyrr verið hægt að fara að skella einhverju leikmunum inn á til þess að hvíla kannski okkar mikið á þessu fósta. En þú veist, en við þurftum bara svo sem að klára leikinn og við klárum hann með einhverjum átta mörgum ég hefði vilja svona sjá það aðeins meiri samfærdi fyrir, við erum bara einhverjum fjórum mörgum yfir í hálfleik og þú veist, þá er þetta bara ennþá leikur, þú veist, þetta er bara fjögur mörg. Þannig að ég hefði vilja sjá það fyrr náða að slíta það meira frá okkur, þannig að við hefðum geta gíl okkar sterkustu pósta meira. Sko, þegar
Færeyjaleikurinn er búinn, þá vitum við það að Makedóníuleikurinn, Makedónía tapar fyrir Austurríki, sem við vinnum. Makedónía vinnur Færeyja með tveimur mörkum og ef við förum aðeins lengra aftur, þá erum við að vinna þær með samtals, hvað, 16 mörkum úr tveimur leikjum, að við séum fyrir tveimur árum síðan. Já, það var sem sagt í þessu sama umspili, ef ég man rétt, fyrir tveimur árum síðan. Já. Það sem við vorum með Makedóníu, Ítalíu og ég man ekki hvað fjórða liðið var. Þannig að þá, já, þá unnum við hérna heima með 10 og unnum við úti með 6. Það ekki samfarandi í þessum tveimuleikjum, fyrstu leikjum sem við erum á mótinu. Nei, langt frá því. Erum við að fara, erum við að vanmeta þar þegar við förum, byrjum að spila gegn þetta? Ég veit það, sko, ég svona set spurningamerki í allan að, þú veist, nú var maður ekki á staðnum og allt það, þannig að ég svona set samt svona spurningamerki hvernig undirbúningnum fyrir þennan leik var háttað. Skilur, ég veit ekki hvernig það var, en ég set spurningamerki við það. Ég held að það hef verið ómikið verið að bæði verið að vanmeta Makedóníu, þú veist, það hef verið ómikið í kollinum á leikmönnum og hugsanlega þjálfurum að þú veist, þær verið búin að tapa með þarna 8-9 mörgum móti Austurríki og rétt vinna Færeyjar og svo hérna að þetta yrði allt í lagi og svo fannst mér, þú veist, og ég efast að það kannski hafi, eða, þú veist, það hafi beint verið inn í hópnum en Mér finnst persónulega alltaf óþægilegt að sjá þegar einhverju fara að tala um þá að ég tapa með einhverjum mörgum. Eins og kom að grein í Morgunblaðinu eða eitthvað, ef maður ekki hvað það var. Þá svona fekk ég samt svona tilfinninguna að þetta ekki gott. Það því, þú veist. Að þeir eru þá að auglýsa það? Já, ég segi það, þú veist, það kom að pottet ekki frá hópnum eða neins stíku. Þetta kom bara blaðar á Morgunblaðinu, bara finnur þessa tölfræði út og það svo mörgulega vissu það allir að þetta var. En svona þetta komi svona, það svona einhverjir leikmenn lesa þetta og þú veist, þá ferðust ósjátt með svona inn í leikinn bara að, þú veist, ok, þetta verður alltaf leið, við megum tapa með 6, skilur við. En er það einmitt kannski ekki akkurat líka svolítið póstur að ef við tökum bara fyrstu mínútundar í þessum leik, við byrjum hörmulega, það fer allt í gegn. Liðið var bara ekki tilbúin, þú veist, það bara virkaði þannig, að þess vegna setja í spurningum hvernig undirbúin var að háta, af því að þú veist, það liðið virkaði ekki tilbúin. Þú veist, það bara byrjar strax í bara á fyrstu mínútunum, það bara leikur allt í gegn, það ekki markvarsla, sóknarleikurinn styrður og lélegur, þú veist, þannig að það var eiginlega allt sem gat verið að, það var að í þessum leik. Og þú veist, já. En eftir svona start og fyrsta kaflan í þessum leik, er þetta ekki þá bara alltaf svona inn í kollunum og leikmönnum, þetta allt í lagi, það nóg eftir, við megum. Þú veist, við megum tapa þessum með 6. Já, það svona, þá fer það svona í undirmeðutuna og þú veist, að leikmenn fara svona, þú veist, að þetta er verður ekkert mál, þetta er allt í góðu og allt í þannig lagað og svo náum við, með ekki taka það liðin, að við spilum ákveðs kafla, röð kemur hann inn á og kemur með mjög ferskar vinda það í sóknarleikinn og við náum þessu niður í 2 mörg, það 12-10. Vörnin verður þéttari, fá markvörslur og staðan bara 12-10 og þetta bara orðið leikur og allt í góðu og maður svona hugsaði, ok, við erum að fara að sigla okkur í gegnum þetta, þú veist þessa byrjun. En svo bara, svo hérna, ná þær að vera fjólum ykkur með yfir hálfleik, þetta 15-11 og það gerir sérlega sami seinnaðal, gliðið kemur bara hennilega ekki út úr seinnaðalum af því að Makedóníumenn skora bara fyrstu 3 markin og þetta er aftur komið þarna í, þú veist, einhver 7 mark bara strax á fyrstu mínútur með seinnaðal og þá fer þetta að vera úr því að vera, þetta er allt í lagi í það að fólk fer að vera stressa yfir í að er þetta virkilega að gerast. Munur er bara þarna á liðin, hvernig það mætir inn í austurríkisleikinn og mætir svo inn í makedóníuleikinn er bara gríðarlega mikil. Gríðarlega mikil, það er bara sagt á því. Þú veist að það eins og sé, þetta er svona virkan á mann og þú veist að þetta er alltaf því vannmátt, segi ég. Já, þú veist að þú mátt tapa með þessu. Við veist að þú mátt tapa með 6, þú liðið sem þú mátt að spila móti, það er ekki búið að spila vel mótið Austurríki og mótið Færeyjum og Íslenska liðið bara búið að finna sína 2 leiki og er bara á pari með það. Þú veist þannig að ég svona hugsaði alltaf margir leikmenn sem að veist, það farið bara af stað inn í þennan leik að þetta myndi bara reddast. Einhvern veginn myndi þetta reddast, þetta er of... Já og jafnvel einhverjir bara farnir of langt í framhúsir bara þarna strax á kvöldi þetta færið leikinn og hugsaði bara að þetta væri komið. Skilu að liðið væri bara komið áfram. Ég var einn af þeim. Já, auðvitað var maður, það, ég er ekki svo vikið það, ég var það líka, þú veist, ég var alveg það líka, jú, auðvitað,
þú veist, mjög líklega myndi þetta hafast en sko en það samt þannig að maður þarf að vera fulla fókus á öll verkefni þangatilega yfir líkur og hérna og maður má ekki leyfa sig ef maður þú veist við getum leyft okkur að hérna einhverstaðar á Íslandi og ekki vera með neina ábyrga hvert einu en einu getum leyft okkur að fara það láta en þegar þú ert í liðinu og þjálfarateyminu þá máttu ekki leyfa þér að fara þetta flug þú verður að klára þetta verkefni sko fjórum mörkum í hálfleik einhvern veginn þarna fannst manni bara það gott að koma í hálfleik já nú er þetta stilla niður byrja að gera eitthvað nýtt og klára hana leikinn svo já. Þegar tími og dreftir að leikum, þá erum við ennþá í þessum djúpa skít og eiginlega í verri málum af því þá bara að muna þessum 7-8 mörgum. Já, og tíminn orðið styttri. Tíminn orðið styttri, við höfum 10 mínútur til þess þessar stelpur, þær eru búin að spila saman í þessu liði í mörg ár, þær eru búin að fara í gegnum ótal hægðir og ótal læðir saman, þær eru búin að fagna stóri sigrum, þær eru búin að upplifa stór og hérna óvænt höp þær hefur klárað Já þær eiga sko eins og við tölum fyrir mótið að þetta verið fyrsta skipti allan í tölvörum tíma sem við næðum að stilla upp okkar sterkasta liði sem við ættum mögulega á og það var engin meittur jú Rut var já, þú veist þetta já hann tæp og, en þú veist mótið koma þá vorum við með Birnu þar sem hefur búin í hörkuspilformu og verið að spila í meistaradeildinu og allt þetta þannig að fyrir móti höfðu við sem engar ágjör að því þannig lega að þó Rut væri ekki þó að það sé veist, stór póstur að missa en við svona, þú veist, við sem okkur við erum þó með Birnu líka í tólstaf þannig að eins og sé, þetta fiskið sem við náum svona nokkundin að vera með okkur sterkasta liði sterkasta hóp sem völu er á og hérna þessi hópur á að koma sér gegnum svona sitjur Ég hefði haldið það að einmitt þetta leikmenn sem að spila í meistaradeild að spila, þú veist það tveir leikmenn sem spila í meistaradeild það að spila í efstu deild í Frakklandi tveir leikmenn efstu deild í Þýskalandi einn leikmenn Þetta einhver í nýju atvinnum Já, og einnig í norsku úrvalsdeildinni skilur Þannig að veist, þessi leikmenn eiga að vera þú veist, það þýri, ég hefði eitthvað staðar í dag að vera að tala um að þú veist, við þurfum að fá fleiri leiki þessi leikmenn eru að spila í við topp aðstæður alla daga vikunar þannig að þú veist að spila á móti Makedóníu fyrir fram að 60 manns í Færeyjum bara sorry það er að klára svona verkefni þetta sko bara stöldunum við þetta mér persónulega finnst þetta svo stórt moment að þarna þegar að sko 10 mínútur eftir og 5 mínútur eftir og okkur vantar ekki nema 1-2 mörki plus þá var þetta komið, þetta var aldrei spurning þarna að fara að vinna leiki nei, nei. Þetta var bara spurning 1-2 mörki plus ég hefði akkurat haldið það að þessir atvinnumenn og þessir stóri nöfn, þessar flottu handbóltakonur þetta vantaði bara íslensku gerviki þetta vantaði bara já, vantaði bara berja þú veist, ekki spurning, aðra í öxlina og... ekki spurning, það var bara algjört andleysi í liðu þú veist, það var bara, það vantaði hennar baráttanda í leikmannuna og svo horfði maður, þú veist, svo horfði maður á bekkinn og það ekkert líf þar heldur Nei. Skilur, þú veist, það ekkert verið að reyna að berja fólki saman og reyna að fá okkur stemningu og búa til ykkur læti það þess að hjálpa leikmannunum að fá þetta upp í kollinn á sig þannig að ég sé, þú veist, það alveg bara að bekkja bráðast leikmannir klikka á þessari stöðu og þú veist að það sé ekki, þú veist, engin sem að karakterinn í liðinu sem að svona hey, koma, sko, við þurfum að fara að gera okkur í gangi og það engin sem hjálpaður að muta vallar heldur til þér en nú segi ég eins og þetta virka fyrir maður þegar maður horfði á þetta bara sjónum þú veist, maður var ekki staðnum og þetta en svona virkar þetta fyrir maður og svo segi ég líka bara, skilur, þú veist, það er ekki heldur reynt að gera þetta þess að brjóta upp leiki við spilum bara okkar 6-0 vörn alltaf leikinn það ekki verið að, þú veist, við erum örfenda leikmannlandi eins og Makedóníu sem skora 10 mörg það ekki reynt að bregðast við því einmitt þetta á þetta lið langt sér það hefur kannski spila saman sem heilt í svona stóru það verðna meðsla en það þekkja hvort aðra gríðana vel kemur það inn algjörlega nýtt þjálfarateyma vísu eigum við ekki að geta svissað yfir í 5-1 vörn eða bara eitthvað sóknarleiknum eða á þess að það Jú, fyrst alveg að það lítur að vera þú sem þjálfari lítur að vera með einhverja þína vörn sem áttur að byggja á sem lítur að vera með einhverja smá bakkvörplan þannig að ég neitar trú á því að það sé ekki búin að æfa neina aðra vörn
Þannig að ég það hlýtur þetta hefði hlýtur þetta hafa verið að fara í 5+1 eða þá reynlega bara að taka hann á umferð. Mm-hmm. Skilur þú þarft ekki eins og hann er búinn að æfa það. Þú veistu það tekur einhversund fyrir svona leik atnum en að svissa yfir því að taka einn leikmann á umferð. Nei. Þú veist þó var ekki nema bara einu tvær sóknir til þess að brjóta upp leikinn og hugsanlega reyna að fá hratt þú veist hraða sókn í baki þar. Ef við klárum þennan leik bara að þetta mark sem hann skora. Þetta flautumark bara. Já, já, þetta eiginlega bara sorglega. Þú skorar fyrir utan punktan. Já, það fyrsta lagi náttúrulega fá að vera mínút í sókn og voru svo sem að sækja hana erfitt kannski að vera að dæma ykkur að leikdöfu eða eitthvað svoleiðis. En svo fá þær þetta fríkast og þær nokkurn veginn fá bara að taka fríkast óreittar og hún fær bara að skjóta marki óreitt. Mm-hmm. Þú veist, þetta er spurningum sko að þú, hvort þú komist áfram. Eitt mark, okkur ekki tveirðir leikmenn sem fara bara út í manninn og ég ekki að tala um að það að drepa hana til þess að þið nú í dag þá er það orðið vít og rauð skilur, en farið út í manninn og blokkiði skotlínuna þú veist, það var engi sem gerir það hún bara skauta þetta fyrir það punktalínu og boltinn bara ekki gegna matsa fullt af neikvæða pústum sem við erum búin að taka út og ég held að þetta, ég held bara Ísland er bara, það er neikvæð þú gera svona einhvern veginn. Já, þetta náttúrulega bara skellur fyrir íslenska kvennafótbolta því miður. Og sem því miður af því þetta gefur engan veginn rétta mynd af stöðu íslenska kvennafótbolta. Nei. Skilur, kvennafótboltinn á Íslandi ekki svona lélegur að við komumst ekki gegnum þetta. Þetta er staðan á liðinu í dag, ef maður er búinn að heyra líka, skilur. Þetta er bara, við erum bara ekkert betri en þetta. Ég neita að trúa því, sko. Já, þú veist, auðvitað segja úrslitin það og hérna að við séum bara ekki betra þetta en það samt ekki svo einhvern ég er ekki tilbúin að samþykja það að þetta lið með alla þakka leikmenn sem eru þarna heilir sé ekki betra en það að við komum okkur gegnum þennar lið Hvað fáum við jákvæmt út úr? Ef við tölum leikmennina bara sér slíka að það sem verður að halda okkur í setu og við kerfi Það langt sér að þið sé þess að leikmenn alltaf spila já, saman. Gríðalega jákvæmt er þetta fyrst og fremst að þeir séu alltaf heilar og það séu til taks. Mm-hmm. Það er gríðalega jákvæmt og mikið fyrir liðið eins og ég sagði á hann að vera búin að fá Þóri Rósu inn hann í hægra ári. Mm-hmm. Það munar bara, það er allt annað sjáliðið til dæmis að þú veist að færa miklu fleiri meira af auðvöldum mörkum og það kemur svona smá kraftur með henni. Mm-hmm. Markvarslan var að köflum og í stærsta hluta bara jákvæmt. Og varnarleikurinn svo sem í hinum tveim leikjunum var bara allt í lagi. Skilur þú veist, það var bara allt í góð með hann. Mm-hmm. Þú veist, þannig að það var fullt að... Er það önnur vörð sem við erum að sjá, þessar 16 vörð, eru það stillin einhvern öðru sveiktið? Nei, við erum svo sem bara spilaðum nokkuð hefnbundi, sko, það var nokkuð hefnbundi sem 16 vörð. Þannig lag, þú veist, ekkert, það var ekkert, það sem ekki, ég sá engar einhverjar stórkostlega breytingar á spilamennsku liðsins á milli þjálfaranna en það kannski eitthvað sem kannski tekur líka lengri tíma að koma og ákvæmst ekkert endilega að fara á nei, en þú veist, en það tekur svona, þú veist, það er með áherslu breytingar sem að taka meiri tíma Sóknarleikurinn var á köflum allt á styrður þú veist, það var afskaplega svona Já, allt á staðar og eins og Axel Jóhannsson sem búin að segja sjálfur og við náðum einhvern veginn oft að tíðum ekki bara takti í sóknleik og það náttúrulega ekki nógu gott og við erum þetta með, þú veist, við erum með